Callum Roberts i Sargent i Draper o'i bason hollti'r amddiffyn digon amser gan Mylan. Rhoi'r Seintiau ar y blaen wedi dim ond 5 munud yn unig. Cychwyn gweitha posib i dîm Hugh Griffiths. Digonedd o amser gan Mylan ac i gornel y rhwyd. Mylan doedd yng nghanol bob dim hyd yn hyn. Robbie Parry o'i Draper. O Draper a Pete yn llithro Draper drwy goesa Michael Jones. Nathan Pete yn wirthiol oddi ar y linell. Oedd y bel i gyd dros y linell. Nag oedd penderfyniad cywir. Mylan. Digonedd o le. Drwad i Greg Draper yn ergydio ar arbediad gan Michael Jones. Arbediad da gan y gol geidwad. Mylan. Spender yn cynnig i hun, Spender sy'n ei derbyn i Sargent. Dyna'r arbediad gorau eto gan Michael Jones. Wedi cadw i dîm yn y gêm. Holland yn y cylch canol. Sargent yn ei gadael i Routledge. Routledge drwad i Mylan. Draper! Rhy hawdd! Draper yn dyblu mantais y Seintiau Newydd. Ond mae rhaid chi gwestiynu am ddiffyn y Derwyddon. Y bel ar draws wyneb y gol a Draper i gefn y rhwyd. Mylan. Digonedd o le gan Spender yn croesi'r tro cynta. Sislovic yn disgyn yn cael ei lorio gan Nathan Pete. Cerdyn melyn i Pete a Chicor Smotin i'r Seintiau. Dim dewis gan y dyfarnwr. Christian Sargent i'w chymryd. I gornel y rhwyd ac yn gwneud ti'n 2 gol i ddim i'r Seintiau. Di bod yn noson hir i'r Derwyddon. Draper ar bel. Ni chodi hi. Tuag a Sargent o'r cyffyrddiad cynta'n hyfryd. Gynta'r o'r bar. Mi oedd Michael Jones wedi guro'r tro na, ond y bar yn arbed y Derwyddon. Sislovic. Routledge. Sargent o'r 1-2 sydyn yn ôl i Routledge yn chwilio am Darlington. Ond mae'r bel yn disgyn i Spender. 4 gol i ddim. Spender yn coroni'r cyfan. Gwaith da gan Routledge. A Spender i gornel ucha'r rhwyd. First half, I thought we did okay. We passed it, but I just thought we needed to be a bit quicker, and obviously our openings would come. I just said to them, don't get frustrated about just passing the ball simply, quicker, moving it with pace, and then obviously you'll get the chance in the end. And second half, I thought we upped the tempo and we created a lot more chances. So happy with the second half performance. Ni tria pwyso nhw tro diwetha ni chwarae. Dwi tria dropio ffwrdd tro ma. Dwi tria rhywbeth arall, rhyw system arall i tria cael rhywbeth allan o'r gêm. So gen i sgwennu hwnna i ffwrdd rwan a tria rhywbeth arall pan dwi'n chwarae tro nesaf. Mae'n siawns i ni tria pethau yn ebyn y Seintiau Newydd. Ac rhaid i fi cymryd dim bach ar bai, cos fi ar i setio nhw fyny i wneud ffordd ma. A ni ymosod tro diwetha ac tro ma ni aros i ffwrdd nhw a tria cael nhw ar y break. Hanner cynta, ar y gweithio. Ond yr ail hanner nhw i dysgu be nhw wedi wneud ac oedd ei symudiad nhw'n dda. Weithio rhaid i dweud da iawn i tîm arall. 24, 25 players in the squad with 3 out on loan. We've got to mix it up now and again. We can't keep playing the same team all the time. 1, it gets stale. 2, the other players that are playing need to prove themselves. Obviously brought Greg Draper in tonight, Chris Sargent, both did very well, both on the sheet. So very happy, and not against changing it even when we've won previous games.